Hello bayarok jotonon phone kaham jong tabok Marina Beach thang lainani bagai ready ang baijak ang paijak no ke ani dolobu ko pai baijak tabong khona simi baki ani loge songke buskanggo no joto nasing bai tongo borokhe bu jogo no khalai mani ke ang bui ko hai kena kha ke te aro kanam bagai photo bojangna bagai dress kaini na kha hingka boboni bego dai do sinai ke o sangkhol lai sinai chung tini sini program duita ono hingke aboni sakang no chung dakti thangi phanga nangbo hani bagai abo 7ta siko chung okhol lai sinai ani mokol se domani hamya ko mia khoro dakti mutri thangli ani bagai mutri pai ani bagai ani mokol doja khaijang bangkhon ka chung tang okhol lai sinai ndi fan off koro dabai di sini. Đi có brok sekang một thằng người ba sáu bảy chồng người cha. Thế đại nhá phải đi co. Tao bốc cái chỗ Uber bốc hai rồi hả? Khorokuri ke sama kana inge sini group total 8 person ke khorokuri ke thane ke sini sapaina nai ka tei 4 minute ke sapaina ho gabono nai sini dong lai tabo sini gari sapai kha tabok hablai gerana angkawina kha bus kango 116 ikosong total khorokuri tei kutongo bus kango basajak Korina lai kha sampai kha ta phungai kono pasi noglak nai khalai ya thang nai grana jepana oh kopala si satung hanya nango Marina Beach to belai khano kotor haipano chung main gate hablia iko light house te se habo obono light house inke obo hingani dol bobai chung konai himai tongo ani jota yakang samani bagai himai simalia jota kawai haisingo kakhe lofong ke hap thango hinke ba jota khulak lai khari tong lai kha tui khe nuhunai tong kha haipano sogaya kho ge tui kinaro thangnam bagai khabrung lai tong layo asukena excited ang oro phainani bagai hinke taboro mokol bus kango nokmani bai tv o nokmani bai onek different tongo hinke abono ang tong thokmani bagai tamokok sajaka sai simalia hainho jani bukungni fla si kokrai tong siwong ka ba ulta pulta sajagai tong khang kok thaina roi malia boy sobar si khaiba ro siwo hinke tabukhe tui ganaro sok pai kha tui phaike haibu kiri jago haibu tong thok jago thanda ongmani bagai ke tabu first time khaibla bon bagai kisaki kirima hayong tui sok phaikete aram bonang jago hinke tabukhe ani juta buro tonja kha abo naitugui tongo o iko oro se ani juta kalang thangjak ko nai di a kotor ma oro sis abo tui bai kosogoi phaimani kasi jak khamung nai di ko ko blang bom tu siphainya na hala yang ongkor na nang ni yang rai yang chung taboro photo rok bojak bai kha hinke chung dress sense khaimano nai gro na hinke dress sense khayoi reels khayam bagai hinke onek dei sawi silap kuroi asuka tam thoka hacalo rung gobang ma tu ni rung bai ke nok nai bro cikon nuk ya video bo ma haising thaka hinan saram nango ang busuk ke samudro phaina mujung o Marina Beach busuk ke phaina mujung ang oh dini si sok pai market tong kang te sailap kori lai nga hasalo khang to na te kai satik sem go ma phai tu ai ngo exam ayang tui chung phaina tong ani do ayang phai lama flu song ka khini chuno yang guri rui pi phai ka hang ka ba tabu ayang bus kang thang thong ko tara
देखो arok se hanyo arok si tui be baksa kosok tui phaimane wa ha kuthui mang tam dani हे प्रभु हे हरि राम बेस्ट कपल रख हे प्रभु हे जगन्नाथ प्रेमानंदी अलिया ये क्या हो गया oi ayang miang thang sung iko nai ji brok songko rok sindai rok man kha nanya wa oi ko songko rok man kha o bai thangai ta buk samoro nai wow iko chance khaina kha ta buk beauty salai sinai tabu hingke jung je guri nani guri baikha je photo bujangnan bujang baikha thanglai sinai 10ta baji kha jini duita program tongo haini bagai taktai hainu se office time am bagai tabu gari te buk khai rogana okay ha thanglai nyai 5 rota na kha 25 minute rok na kha anorok belai dam muso monar 300 monar kha dam 300 nangko yo dara narok buk khai man ki busuk sna khamo phaipro 164 nangko मनी के चार्ज पाई थंगा ता खाइमा लिया साइड में जाके बुक करेगा तो थोड़ा कम भी नहीं मिलेगा लेंखा हां यहां पे मत करो चलो जल्दी चलो ओ साइमै आतै आनी लाइभ रगो सब पाइनो सब पाया